Whaatalo whātu talafoa Radio Samoa le nei fo i tae au malo le soifua manuia, le se mele whaafonga o talo le aso lulu. O loo tau mawhaile malo e whetu una i pe a whaafewheo na tau fia le whainga o loo tutongi whaasili ai tata whainga luenga le malo. E le leile tau talatala i ngana maui. A o le mawhai e ona toi whaia se whainga e sui ai alaunia i la tau o loo maua i le taimi nei. O le ua sa ili ele ministau tata whainga luenga le malo o ia fo ele ministau tupe. Nicola Willis, fautuanga e mawhai ai o na tau fia. O se whainga o loo matua i te e malosi mai e iuni, ma ua whai mai fo i le iuni o loo tū mo whai a onga wa onga tūlanga lua. E mauti noa e le langolangoina i le whaita wafe o na sui, le whainga ua wa ai ai le malo. E silia mal se fulu lua wha la potopotonga le malo loo tutongina a launi wa tā ua o te reo allowances a mata mai le 5 se lau tā la. E o atu i le tōlu wafe 5 se lau tā la i le tausanga. Wa tō fia ma walo ia fo i le aveo Jerry Brownlee o le National Mafafonga Fitalaya New Zealand. Wa soitu langai nei a Adrian Dura feo le Labour le ana ia tau avea mai le paia inga whaato a umatu. O le mai a io eina wa whaamanuia i aisui whaipule le mauta na nafi na tōlo po ai le palimene ai whaatasi atu i le sauninga whaatau tō alo i ai. Ele ko vanasili a Dame Cindy. O Brownlee o Fafonga Fitalaya na tōlus fulumale lua leo le mauta ma o ia fo o le sui whaipule au pito i tele tau sanga talo na tūla i mai. E pe ona whaato a ulu whale i le mauta i le afe iwa sa lau iwa sfulmale ono. Liki i tua i le au whaasala lau se tasi o pepa le kāpeneta sā le tatau. Ma ele o sui ai le maua lunga o le tali tonuina ele pāle mia Christopher Luxon o ana minister. O le ua whaasalo neiso eso enga i totonu lava o mtanga luenga o pisinisi mga luenga. Pena whaafewheo no o i tua i le au whaasala lau pepa le kāpeneta whaatatau. I Fair Pay Agreement po o maalienga nei wa uma na whai maile malo o loo ngā lulue e toi whaalea o ngā. Fair Pay Agreement nei na whai ele malo whaato a mawai atu, ma o lea lava na whai maile Act Mali National la ua te le langolangoina. I nisi o whautuanga i le swinga lava le nei o loo tā uai, e onoa a fia i tangata i le ato o toa le malosi, o tina tangata Maori ma Pasifika whaapea tūpulanga. E le iloa, po o ai leana likia i tua pepa o loo sui. Wa amata sui ngā le sui tu Sicily wha asanga i mea se na tutupu i teimi na wha amauni ai le whaitaunga le pālota tele a New Zealand. Tolo whale pālota na seo na wha amau pālota pāti na maua. Se fulu ma le 5 na seo na wha amau pālota mō sui tau wā. Tasi le tu malo na seo na wha amau na pālota wha apitoa na maua. Tasi le tu malo ele i whaitauina pālota sai totono le pusai na ua whaiele whaitau ngā loa ia. Ma se e ona wha mau pālota na maua na ua toi whaitau whaalua. Pe ai ma le 5 whale pālota o lea lava na sa o na whaitau pālota. Ai se le aso na wha mau wai. O le ilo ilonga ua whaasono nei o le awa ai pe ai a. Na mafu ai o na tutupu a o a fo i tu e mo o mia le whaaleleia. E tatau na wha mai aina le so enga ua whaia nei i le masino a perilo le tausanga fou. Atala whaaiu, whaatapula el kamupani vaalele le Fiji Airways le mamafau whai ngā malanga wana vaalele la iti o tā ua ATR. A o iai le vaitau e tele i nā whāti ai le atu Pasifika i sauti. O le uwhai mai le Fiji Airways e le ngata o le a whaititia le au whai o le Pasisi. Ai e ono a whiai ma whai ngā malanga whaapea ato o Pasisi wa umo na tutongi. O swinga ne o le a whiai na o whai ngā malanga. I tutonu lava i o le Pasifika. Le e au whiai tu Vanuatu, whaapea tonga. Ua tau fia le tu mawai nei fo i maato wha au popo a Pasese. I nise moli maui tala le teo New Zealand, wa whaalieile le fia o Pasese a fia wa leva o na tapena mai whai ngā malanga. O Telefonala Radio Samoa, manuia le nei tae au.